Ale la, zordi avek nou, nou ena Misie Yankee. Avan ki nou poz twa kestion, to bizin dir sa dialog la enn kout la. To kone ki dialog, twa? Ki vre? Avek sa dans, ratatatata, tatatata, ratatatata. Nou se Joker, nou djak, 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 djak. Alor, medam e mesie, zordi nou fer enn letour Flacq, FLCQ, Flacq. Kouma bann kontroler dir, Flacq, Flacq, Flacq. Zordi nou vinn Flacq, nou fer lemision. E zordi nou fer part 2 de ki mesaz to ena pou fer pase a to ex. Boukou dimoun rekomann sa, e mwa, mo la pou ekout zot. Pa bliye join the fan club. E zordi nou demann dimoun ki mesaz zot ena fer pase pou zot ex. Part 2. Ki mesaz to ena fer pase a to ex? Ki mesaz mo ena pou pase a mo ex? Mo dir mo ex. Sa mo dir li ki mesaz ena pase pou so ex, li dir mwa ki mesaz pas to ex, twa to vinn viv, to dir mwa. Ale, ale. Mo dir mo ex, mo bien kontan li kit mwa. Azordi, get kot mo'nn arive, e si pa ti ena li, mwa ti pou ariv isi. Gete, zordi li'nn ariv ziska Flacq, bann zenn. Gete! E mo res dan Flacq, hein. Hein! Mo pena, malerezman, selibater. Selibater? Kom touzour. Kom touzour, selibater. Si interese, kontakte li lor mo Instagram, si zot le, mo kapav donn zot. Ale, kontakte li lor superstar_abs_. Ale, ouais, mem. Ale. An Instagram, se _OZ_UWU. Savedir, li apel sa, Ouzou, vou, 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 vou. Kunta Kinte, Noah Kame! Ki to enn salop. Alor la, medam e mesie, nou ena enn ti kamarad apel Sébastien. Sébastien, nou pas enn mesaz pou so ex, me an version rap. Bro, trap mikro la, get laba, pas to mesaz. Gras a twa, mo seki mo ete zordi. Pa tro agas mwa, atansion mo clash twa. Ayo la. Alor, Yankee, dir mwa, ki mesaz to ena fer pase pou to ex, twa? Mesaz mo ena fer pase a mo ex? Wa, be, si mo pa ti kite, ali mo pa ti pou koumsa la. To kontan, savedir, la? Wa, mo kontan, mo'nn arive, mo ena enn minn serye tou aster. Mo ena enn minn serye tou aster. Mari serye. Sinon, be, kan to pe tir enn nouvo sante lor ex, kouma dir? Lor ex? Wa. Mo pe al letan, mo pe amize, mo pe profit mo lavi. Enn mesaz, mo ena fer, mo ena enn mesaz ankor. An mata oubien Joker? Joker, we! Al koze pa koze, a we! Eh, neve! Ki pe fer an mwa? Eh, gete, we! Wa. Nou se Joker. Joker Kartel. Eh, ale, ale. Serye, twa? Serye, mersi. Mersi. Sorry, we don't understand, sorry. Pena? Ki mesaz pou to ex? Oh, rien à dire. Hein? Non, rien. Ah, dakor. Pardon? Ti mesaz pou ex? Non, non. Hein? Enn zoli garson kouma twa pena ex, vini nou al fer sex. Bonzour, madmwazel, ti mesaz pou ex. Tou dimoun pe dir non! Alor, kouma zot finn trouve ki dan Flacq, bann dimoun la pe onte pou koze, nou finn pran enn kouraz pou aterir lor Quatre Bornes. E si nou gete, eski bann dimoun la ena kit mesaz a fer pase a zot ex? San pli tarde, nou ale. Bonzour, ki mesaz ou ena fer pase ou ex? Pardon? Ki mesaz ou ena fer pase ou ex? Ah, va te faire foutre. Ale, dir mwa, Soures, ki mesaz ou ena fer pase a to ex? Bonne continuation. Apre? Sa tou. Non, to pa kapav dir li sa. Heureux, heureuse, sa ve dir. Heureux. Heureuse. Li viv heureuse dan lavi. Pas mesaz. Sa tou. E kouma li apele, dir so nom? Non, non, pa kapav dir. Pa dir, pa dir. Ki mesaz pou ex? Ex, ena tro boukou, ah. Bizin reflesi enn kou. Tro pou ex. Ale, reflesi touzour, lot epizod nou met tou. Ale, right. Wi, ale, sa y est. Mo panse sa se nou dernie emision lor sa bann topik la, nou pou esey bann nouvo zafer mintnan. Stay tuned, nou zwenn lasemenn prosenn. Peace.